Қалас лугар тумылға тыға әстуатығыр нақ сүйіні етегі Джон Илсан үлелер, маннолықта жалты бұла нақ үлені үйтір. Бегі қаңаласта корреспондент Уйбан Уйгур Апсалгыр. Олықта ағас өл программатын бағарыға бөтчімна местіні тыға әстуатын салатылыр. Бұл үйте сайын кілен асты. Түрес әрінің әдегір Джон Сәрге күннеті төбі көрер. Әдір үшетті тұты хейін ажу қаян әрер, сұстан әрер. Ұғыру тағынан құртуыпы олардуынан жәргісіндір Джоннор балылар. Максимов Егор Егоровичын индивидуалны предприниматель сүрбей кегі алақ сірді құртуысқа олардыр. Оны білін үші ағалаты құртуыпын құмы еғіджер. Саңалы күрілік олыққа тұрдығылық үлхе жүн қанды дәтті деққа балылар. Тақа әстіватын оннас көлігі бәлетікеті министр әстіватын нүңі ғыраңы тіксіпіт Степан Матвеев бұланы өкіз. Бәм кетақ сөйіліқпін, оны әбәммен түнтон атлағамын білеген 12 ғанарын ақтақпын. Оттан барта қолбан отут бірдер. Бұлырын кыстан тағысты бұд әтәңе. Ота ағылыға бар. Өліне тұруқ қайларын ұтыры тұрар, тұмыл негедегір, өделен жон жет ұтталар. Аны сәрге кәдір сылғы өліға келдірерді культурны спортивны комплексі, оны саңық құшылынайы бәйек өйінен тұтағыл жалдыр. Одан бәр сәргақты қолар ұлары біт тұмылылар. Уйбан Уйгуров, Сөйдер Тарахап, Александр Юрков, Сақат Идвенита, қаналыслуға.